Hola a todos. Hoy vamos a hacer el conejo guisado con patatas na lareira. Aquí están los ingredientes: el conejo, los champiñones, romero, perejil, pimientos, cebolla, ajo, zanahoria, pimentón, pimienta, tomillo, tomate, sal, vino, aceite, caldo, las patatas y, como siempre, la lareira. Bueno, ahora vamos a sazonar el conejo, un poquito de pimienta y lo pasamos y lo vamos a dorar. Estaba ya el aceite caliente, lo volvemos a poner. Y acabamos esto. Lo doramos y después seguimos con las verduras. Bueno, hemos retirado el conejo, ya está doradito, lo retiramos para después y vamos a añadir las verduras. Empezamos con la cebolla, el ajo y después continuaremos con zanahoria, pimientos y los champiñones. Esto es muy complicado de estar solo uno grabando y tal. Así que doramos la cebollita y esperamos. Bueno, ya está doradito la cebolla y el ajo. E incorporamos los pimientos y la zanahoria. Y esperamos. Incorporamos los champiñones. Dejamos ahí que se mezclen un poquito. Y que vayan soltando el agua. Bien, acabamos de echarle un poquito de pimentón dulce. Y ahora le vamos a echar un poquito de pimienta cayena y un chorrito de vino. Mezclamos todo otra vez. Y esperamos.
Añadimos ahora el romero, digo el tomate triturado ya. Un poquito de caldo.